Jisu Kristoni mungbai jodana kakaham yapara de lamsogo pada tini seng wansog layana dai rok eba Israel rok borok Kristen ungya haipana borok tawni bagai asuk kaidoni hamari manka di jong kisisa wansog layana ke tuangma Israel rok ni kok rok no sia haipana tawok tumanai coba rok mulai tongmanan do hogoi जों गोबां सोंमोन गासावै माना बा किसा सोखजों सिहखाना फिलिस्टाइन इजराइल नियाखाबा जुदा बरकनो तैयो निका फायदि जों टेक्सा दिनै बिसिङाव सिलायगोन दे पहिला सकां जों फायदि आइजाया खललायना जिसाया कब्रबाय के जिसाया chapter 43 verse 10 chapter 43 verse 10 ya subrayong hai hnei sawo norok no ani mukmu mari te ani chongjak sele norok ano montung hnei te ano poito khlai omo ang hnei sawi mantung hnei chongho ani slai sekang koroksa no phano kaitor hnei takjak yakho te ani slai ulobo takjak klang ke keseng oro nugo pelas kan tamaisa sobrayong hai hnei sawo norok no ani mukumo mari te ani chongjak seleng English by ke sawo you are my witness ge kaitor pelas kungsung omno sitai kaitor Israel rok no songmani engka boni sakhi ngani bagai mane boni witness ngro boni witness ngani bagai hai bagai kaitor borok no chongkha ge Israel rok je pa ngai bo borok kaitor ni witness ge ngujung orang nugu Israel rok sekang ni simina sing borok ni lai bumano nainika kenugo kaitor borok no songu tumani bagai bo kubui kaitor bono kethang kaitor bono karite kaitor krei hnei sungsani borok no phundukmani bagai hani bagai se kaitor Israel rok no songu जों Israel boroni chimi chengkha Genesis ngekaba yareng chapter 12 bonai ke senglugo padi sengaro porlaina Genesis chapter 12 verse 1 nichime 2 jora kaitor Abraham no ringa subrayong Abraham no hai nei saka nengni sakni hano yakare sandai masarok no te nupani nok no yakare angno no phunuk na hunmani ahawo thangdi hake angno no dopa kotor snamnai angno no hamari runai nini mungno kuchuk khlainai omo haike neng kaisa hamari nai oro baike Israel chengraka ba judai ni dopa chengraka male Abraham ni simi ge Abraham ni jora osen ke okay pilas kan simin thanglis nai Adam ni pore Adam ni yagulo Adam ni besar no sing nugo Cain Abel of course kabang boni besar tongo haipuna sing Bible nugo poito no phunuk thaniwo Cain by Abel ge Abel no buthari Cain bo buthar kha jolimani bagai jolimani hojina risi ngai ge ulo jeng nuka oma haikena Cain kaitor by chalte chalka
Ge ulo set desa adom ni bising tui pai pika asai pika. Ge set ni besabai ken ni besa ken ni ke srai meng nangjak ni tangka kaidon no suri nai ni te korok sak set sogai pika. Ge borok ni besarok ken ni besabai kaijang ni borjak ni jenglai ka. Ge hai na hai hayang pika. Ge mai ke seng nugo nowa ni ulo ke nowa ni mol sok pai ka. Nowa ni jorau tama kaidon no korok sak nai tu nai krika. Ni bagi kaitor o sengsano sokomono ni nai ka tui bai. Ge mai ke paite paite hai na eri paite paipi uka nowa ni bising tui. Ge jeng ulo ke teman no pika ulo ke kaitor nos nai tu kya oma hai engte ngi pai ka motai holong bupang wapang sui akong wei kulung ni jeng pi uka. Ge ajorawo kaitor Abraham no ringka. Abraham ni bupabu mutai taknai, mutai pujinai, mutai nok kutleng omahai nok nisi. Bo ongkai pekya kaitor je pro bono ringo an nepani nok ni nokhati ang nono haronai dopa kotos namnai gene bising tine hani joto dopani prok no mane hani joto nukung no hamre manai ukoksa. Keseng omahai kena Israel ni laibuma chengi pekya. Ge Genesis chapter 5 ya phang chapter 22 verse 18 on like no go nini bising tuina o sungsane beba dopa beba borok beba nukung hamari manai teman male nung anekok kana kan ke ge bone kog nu kana we Abraham ongkari pekya. Ke ge tabo Israel ro no kaitor chongmaningka bo ni saki ngani bagai obon saka ge Israel bo procheng jeng ang saka jeng nugu Bible naikang ke Genesis chapter 12 verse 1 and 2 ge tabo the verse 3 no bang pore bona nono hamari nai no rokno ang hamari nai te nono srai nai rokno ang srai nai te nini bising tei ke ha sakani beba nukunggo ang hamari nai. Ge oro tei kaisa koksung mito narik thai nono hamari runai ke ang borok no hamari runai nono srai nai no ke ang borok no srai nai je Israel no srai nai borok mane Israel ni tumanai ari ngi basanai borok bo kaito ni srai mangna ge Israel no je chubanai borok bo kaito ni hamari bu mana tumane male kaito ni chongjak kaito tumane bagai boro song bonno bonno bisinte sungsane borok kaito ni thani kipil phaimanani kaito kubi kaito no sini rowani bagai keseng jeng lai buma nai ni kan kinogo je Israel lokno chubanai borok kaito borno hamari ro tawron di Amerika age Hitler ni jora woni rok sibaina 19 just দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ রস দি 1939 nisimi 1945 jora apro Hitler bus Israel rokno butharnani naikya actually bo butharka kosto rokha satokha okay side lokho is jihudi rokno butharka Israel rokno butharka Hitler nazis okay apro tuma engka Amerika ro Amerika kabang mo borok Israel rok no borok ni omo tumanai borok ni company karkhana rogo pai bini karkhana ni pai borok toi pai Israel rok je pro Jisu Christ no buthar AD 70 bo borok oroi poroi pai ge pizza yang go omo haikena borok karkhana rogo samtangka omo hai tangka pod engka ge apro Amerika rok borok ni karkhana wo nanglia samtangmai nanglia phansi borok paina ho ton bagai Jews rok no phiogoni Hitler ni yak ni phiogoni bagai buthar jagoni phiogoni bagai ge oma ge khoroksa Schindler ni tong Schindler ni rok cinema rok tok snajak no Schindler list ni nei man Schindler boni
bo kaisa company factory ni nokphang hingke bo Israel lokno paisho kaboni te krikha gari kaisa tongkho no Israel lokno phiogone nei beba phali do baikha je aproke paitha go ke bo mane nomoro paikha Hitler bo thikha apro ke bo gari no nai bo kakha u gari no sang phalkhang ke te khorong thangle ang phiog man khamang thuyani yakni phiog man khamang Israel lokno ge tambuku Israel hawo borongni hawo u sindlar no belai kena borom klayo sindlar to krikha haibana boni amorok bono bayi boni amorok tagui tumanai statue rok tagui borok klai dong ge America song belai kena Israel lokno subaw hani bagino kaitor borok no hamari rok tabok sung saronai ni kanke America ka nam bebagono number 1 phawo hondi bebago hondi borok number 1 ge sung hani hai tabok sung mani amo mane wansuk jang nai ke omo si borok jisu christ mane christian si india judai rok to borok ni judai jong no christian si india ke borok to mane bagai ase kaitor ni hamare manka to male kaitor bono borok no songjak kaitor ni chongjak borok jes pone kok na yangai borok 2000 bosor borok kosto tekto kaitor bai rozakha to mane bagai male borok kok na ya to again sujak to niro kok na ya ke omo hai tekto mana ingate kaisa kok ke borok no kaitor to mane bagai borok as kaitor ni hamari kaitor borok bai to male kaitor kok rozak kaitor ni kok nang ya thangya hani bagai Israel ni itihas no laibo mano sikang ke kaitor Bible ni kaitor kubui hnei bo bokha musma beranai tomane male Israel lokni chengpro ni simi borok tabok jora Bible ni kok ni mote nang borok ni laibo ma cholei dong kiseng oma haikene nugu borok Jisu Kristo no yachakya Jisu Kristo no naisinglai dong haibona Jisu Kristo no masaya ne borok sini sogya tomane bagai o karon jeng nugu kaisa engka borok Bible ni Roman chapter 10 verse 2 Paul samahai borok bukha tongphano bono kubui Bible ni mote silia ke Hosea ke tango borok ni simung krui ni bagai borok amo manka kos kaitor bai sadok jaka tomon mole Jisu Kristo no borok yasaglia ke omo haikena jeng nugu tabo borok tikaisa karon ke borok donai besakni sak mangni hamari ni simi borok wasogu naitugu omohai tabuk sin borok rok maha besakni hamari no kaisa si nailai dong polani hamari no nailia hage jengnugu borok tumahi wasok rabar puti kamang mak kaisa hamari nei wansok su girja thangui de tong kaitoni seba kaitoni hapwarui manai de tong mai de tong boroti wansok lia angrang pisa manka gari pai manka rabar kabang manka rabar bagan klai manka engkeno boroni wansok mungo tomangka angkai toni hamari manka actually boya kai toni hamari kubui hamari omaya neng kai toni bagai thuisan manka neng kai toni bagai ni lang mana ro manka bosi jo ni se hamari kotoku sungsaro jo doni sai Jisu jeng Jisu ni sagri rogo nani ka seba hamari kabangku Paul todra rai buthar jago Peter kusoroi buthar jago tanai buthar jago borok si jot ni se hamari kabang kai toni hamari manja ge phadi sini asolon thanglai pisnai ge hani bagai Israel ro jepro Jisu Kristo kama sengsa podre pod soidom ni samun punuk tong pro borok Roman ni tolawo tabok seng wazi ni tolawo tong hai borok Roman ni tolawo nege borok apotoma Jisu Kristo no soidom ni samun tamun no kangke omono jeng raja snam laisiana omo raja engkangke bono jengno lead khlainai Roman rokno mesin nani bagai ke borok Roman chapter 6 naike jengnugo borok
지수노 지니 라자 응시디 네 사나는 탕라이 프로 지수 크리스토 뭐 페리탕가 만에 페리탕가 만에 뭐 borok kok samano mungsa nglia mungsa bekhawaroli momok nalia bo boni bo hataisa kasai thangpaikya neisa mane bo ngna musungya he rejected geseng oboni bagini oboro busi soglia te kawang masungnugo bo kai tuni kognaya borok kai tuni kognaya songjak pana get jeng Roman sorry Deuteronomy chapter 28 Leviticus chapter 21 usung point ni ketemanu Leviticus chapter 26 21 ya 26 Deuteronomy chapter 28 oro teman chenglu niro ane kok khana ke omohai hamare manai ni list khaijak nu again Deuteronomy chapter 28 verse 15 ni chimi ke seng teman nu pui phiaba niro ane kok khana yang ke us hamare bebag nusrai mungo pheri thangbai nai niso ke srai mungo berang list khaijak niro kok na yang ke temang nai ke Leviticus 26 on suntumanu niro ani kok na yang ke emon jago sogine niro ni busani bahano sasi niro masa sinai asuk srai mung kotor nang sinai nei changlu ke niro piring poro pirja ko nai pot niro ni ha mung sepan hali yang sinai amoni Arabia ni haseng no tui luklai ro pajaka ke mung sa hali ya Jesu Kristo no betar mani pore asuk borong ni ha besuk ka ha kanan changlu Bible mane smai kasau asuk ka ha to mung sa hali boro asuk krak man to mani mung sa krikya piring poroi ingbai kya bebe betar jaga haing jago teprang saka Hitler bai side loko betar jaka hai ingte phaimani yagolo Jisu no betar mani yagulo 70 AD wonke boro Babylon by Babylon ya Roman by borong ni capital Jerusalem bebang no borong ni temple ro bebang no sokomai kibi jaka hai angke 606 BC ni simino borok Babylon by omakla jaka boni pore Persia boni pore Greece boni pore Rome omahike ge boro sengsal genangai piring poro bengka ang tepun saka Leviticus chapter 26 Deuteronomy chapter 28 niro pore ni mana ge omahai Bible saja khaikeno boro ni besa bepini bahan bu masaka teman male sawni krikya obab engka Jerusalem Roman ni omobai Roman songbai guriwi tongjaka borong ni amono teman Rasbari no boro Roman song hamalia teman no borong Rasbari wal kotoma bising hamalia haibana borok charo charmas gerewi tongka ge boro mai masalia mai paikya father paikya to betar jaksnai gen thikya ani bagi father o phairaklia ge mai geri khang tama ga borong ke nijeni busano no masalaikya ge omahai itihaso sujato laibuma Josephus ni historian koroksa boyo omai sujato baga borok Bible tamasa nero ani kok nai kana yangte Jeremiah chapter 24 verse 9 osao nero buibe munijak nai hai ingjak nai nero mane emon lasi singsa khlaijak nai omahai ge Ezekiel 23 verse 26 oke tamasa 23 Ezekiel 23 verse 25 and 26 nero ni khunjurok rajak nai nero ni totrarok rajak nai nero ni wakhurok soklai najak nai rangsak tongmarok soklai najak nai omahai ke sing nu ge tik abo haino borong ni thani nangpai kya second world war Hitler bai khlaijak age sajak tongmani get Ezekiel 36 onke sengnugo borok temanai borok ni hasing kung dongmani tisa kaitor nirok no kipil pai prongke ang nirok no kaha khlai pinai phari jeng Bible na lipinai ge omono kaitor ni kok age kaitor samani nirok no ang kipili te pinai nirok ni hawo ge aprong ke nirok ni ha belai ki kahang nai nirok phakrak nai koisa nirok no mesema yang nai omahai 36 Ezekiel 36 verse 19
paragraph no 19 no. Borok tongmani tei samung tangmani tei ang borok no bustumui ang borok no buini hao piring poroi klai rohorka. Ang borok no buini hao piring poroi klai rohorka. Borok kogna yang mabaino. Verse 24 tabo 24. Ang norok no bebak do parok ni te harok ni tumui tlangai norok ni hao kipil ruwi to bunai. Ni oro tabo ke sao ang norok no hai norok ni hao kipil to binai. Piring poroi ingmani yagulo norok ani kogna yang norok piring poroi klai kya piaba hai pana ang norok no hai kipil to binai norok ni hao. Get verse 22 masa abo bai subrayong kaitor hai sao hunai Israel rok no sadi ang klaina naimani hunke norok ni Israel rok ni bagiya norok buini hao thangai ane mungno deraro mani ane mung kathani bagise ang Israel rok no nirok no hai nirok ni hao kipitoi pinai nirok ni bagiya ane bagise ane mung kathani bagise tomani mala nirok yang piring poroi impro nirok buibai satok jaka buibai podre pod jaka ke ane mungke deraka tomani mala oh borok kaitoni chongjak borok hai pano se borok koisana se paili borok ni kaitole tsi kana tin kabang borok wanso baikya hani bagi tabo ane mung ang kethiya Israel ni kaitor nu tomangke borok kokna yang ma baisi ang borok no hai klayo omai klaina hi borok no sajak hai pano Khatung ni puno bani bagi ang niro no kipili to pinai niro no kipili to hipro niro toma ngai orosun nugu. Okay, Isaiah 60 verse 8. Isaiah 60 verse 8. Ang puro verse 8. Omorok sabo jumui haike birui phaiklai te tok thurok haike sabo tailam bukhak phai. Omorok sabo jumui haike birui phailai. Kaitor borok no mana podre pod jaga ni borok to piring poro ingkha kaitor borok no piring poro ikhlaika kognaya ngi dompro go je jaga ni no borok birui poi pinai go omai keno kwangma jaga ni no birui phaike mane plan tei borok plan kasai phaike tok thu phaima haike no borok birui phaike esung teibo nugu borok no ang toi phipro tuma khlainai verse 4 chapter 60 Isaiah 60 verse 4 and 5 nung naisawai kitingai naisigai naidi borok bebak no thumsa ngai nini thane phai dongo nini nusla song haksal ni phainai te nini nusajuk song bo bamoi to bojaknai hake nung nugana te mukhang singana nini bukha srangana te tongthogana tamni hunke tujlangni kabang ma manoi khunoi nini thani kipilei sophai nai te dopa rok ni mai khul rangri nini thani sophai bainai joro tomaisa nung na tong thojak nai bukha tong thojak nai nini busarok no ang te sya kipilei te phipro nirok hasar ni te phipro nirok khasrang nai nirok ni bebak dondolo sophai nai ang ro nai nini so nige Israel ro tabuk sungnugo borok busuk kaitor borok no hamari ro abo agin saja borok ni kahani bagiya boni Jesus Christ kaitor boni mung kathani bagise seba borok no phanro Bible sawo Deuteronomy chapter 8 verse 18 lamro mani Deuteronomy wani sapi mas chapter 8 verse 18 rohai ni sawo Fiaba subrayung norok ni kaito no muito klaiti tamni hunba bo se norok no gnang nani phanruwo bo se norok no gnang nani phanruwo kaito bor no gnang nani phanruwo get Deuteronomy chapter 28 verse 13 8 verse 13 tumong no norok ni subrayung kaito dagi marok no khnadi Khnai tini ang norok no dagi marok no khnawi tike subrayung norok no bokrok snamnai khidong snamglak
norok kuchugo si tongnai norok hachero nokhorkla norok kuchugo si tongnai norok no ang tola khiklaya norok khitong ya norok bokhorok si je prongnai tongnai nei oro sao ngetebu Jepania chapter 3 verse 21 tumaisa ang nirok no bumung ronai kongsu mane okay kogro itmo English okay sao I will give you fame bumung nirok no kusugoti sanai bumung khlainai umani kata Jepania chapter 3 verse 20 chapter 3 verse 20 aro tumaisa a jorawo ang nono nogo tubunai apru nono thumsa khlainai aw ang nono hasakani bebak borok rokni thani bolai runai nono ani mokol buskango sekangni haike khlaipuru hnei subra yungsawo ang nono haini hai tobo pro kipili toi pro nono hawo omo haine borok rok ma bolai nai mane na pa borok khaile ni ma hamai omo hai gian bu asung kenang nai bumung bu asung kuchugo soknai omo hai ani bagi tabok nai di sengsaro koisana iron dome nei snama nai kriyo borok snawu tabok kwang ma bomper pasi borok bising si hamaya omo hai ke ge borok no gian kenang nai podre pororo chung nugu go kaitoni kok thaiba gete Ezekiel 36 by 35 otomaisa borokni haya actually Ezekiel 36 ke borokni ha age omo tongmani hasing khung tongmani tama nai bahai ke kaito borno hani hai ha ka ha klai nai o kok sujato get verse 37 oke borokni tongmani politically borok krak nai omono borok sajato get nirokni ha haini hai ha phinai ka hasna phinai nirokna ha nirokni tamanai nirokni town ka bairokno ang sna phinai bui nai ka ke ma khamai nai ba asuk de ka ni ma honai nisa ke Joshua utmasa Joshua chapter 23 verse 10 sa khoroksa borok hajar jonno mesen nai nisa ke Isaiah chapter 60 verse 22 sa borok ni Isaiah 60 verse 22 borok jotoni se krak ngi basanai borok ni ha borok ni doha krak ngi basanai angor no krak khlainai nisa ke omai kana chapter 37 Ezekiel chapter 37 otmaisa Israel ro bekreng simina kethui bekreng simi tongmani piaba borok baha ngi mane bekreng simi tongmani tak bekreng yawi baha ngi thangi basanai nisa ge sing nogo Israel ro borok kaitoni chongjak borok kaitoni kogni ya na ya ngi kaiton boni kogni motene borok no satokha haibana borok kaitoni chongjak borok tabo kaitoni chongjak borok hani bagai kaito borok no hani ya kaidoi nge sing nugo nirok bible no kahai kisung ke nuknai agerogo ang nirok ani YouTube o sajak rok no nirok paidoi nai kan ke nirok sinai Israel ro tumanai chau rapture ni yagulo jisu phai me nogoro ke chumuyo ke phai chung Christian no ti sait langnai boni yagulo o sangsar 7 bosor kosto tek toni jora ngai apro koi kubun ni do pharok mu thangjagya Jews roke mu thangjaknai 1,44,000 ge paitha ke nuclear choba bai o sangsar painai Bible ni mote obo ge Israel no haina hai Israel ro asuk Jisu Kristo mane Christian ungyaibu borno kaito to mane asuk borno ungklogo to borno rongwi to kaisangka kaito ni chongjak borok kaito ni chongjak mane no kaito borno yakaya boni busas namjak hani bagi borno yakaya
Ge te kaisa angka boni kok thaisa phano nangyawi thangya nangyawi mana nangyawi thangmaya boni kok sajak bebal nangnai obno phunukbani ge te kaisa angke tumanai Jisu kaitor borok rokno phunukbani je kaitor Israel ni kaitor bono kubui kaitor Israel ni kaitor bono muthangnai kaitor bono snamnai kaitor bono karui tei kaitor kurui nei phunuknani ke Israel rok ni ungklo tau nero itihas nai ne ke nugnai borok 1948 14 Meo borok independent ma 2000 bosorni kemajak bon tumbai tomasama haini bagi tau Philistine rok tomasa Muslim rok onchini jagasi piaba again sing itihas nai ke Israel ni jagasi bo tomake borok aro 2000 bosor borok aro ni piring poro injak ke ujorawo 2000 bosor on gana gini borok Muslim rok Philistine rok omorok borok paitung paike again 1948 14 Meo independent mano man borok ni hawa borok kipil tangjak pike kaitor bai again tin 14 Mei wo independent angka 15 Mei nongkes borok cobar like haban borok mesin ro borok wasi pano cing tumale kaitor borok ni uklok ga omo haikeno 1967 19 omo borok again kaisi pano borok cing te major coban ke major koto coban teman male kaitor borok ni uklok okay kaitor borok no chongjak kaitor borok ni uklok haini bagai kaitor borok no naikoli ni tong te kaisa ko ke borok Christian ya actually kabang borok tau Christian tongu koik jon manina asing bangya borok ni whole population like ke to ni bagai borok Jisu Christian angya actually kabang borok mix kayu Judai bai Christian ekoi ya borok Christian ya Christian mane borok ni chimicheng ba Jisu asai thuyi bo tisajak itlangai tabuk bono poitok lani boni simisi Christian engke pilesan Christian hojak mani kauka Antioch ge temani bagai borok tau borok ni bagai engke Jisu engka bo Masayas engke pia bo borok no kaitor Abraham no kogro montongo nirok no ang khoroksa phiok nai ronai pia ba Judai ro ba Israel ro borok Jisu no o Masaya nei gosei nei nameya hani bagai se borok Christian ya pia ba borok nai singei dong tago phaya ko phainai ne ege borok nai singei tong mani borok ni one sok mani nai singei tongo hani bagai ne Bible sawo borok bukhabai nai singei tong kono borok ugya tamanai simung krei ni they have a zeal but not according to the Bible ge borok kaitor ni songja ani bagai kaitor kogro moni botongo bono jeng ang Genesis chapter 12 verse 3 porika je Israel no hamarir nai kaitor borok no hamarir nai ang borok no hamarir nai je nono srai nai borok srai man nai ge hani bagai no nung naini kanke Muslim country rok naine borok je proporno Jews rok ni against hani bagai borok kaipsuk jaga borok ni omoto peaceful jaga to kre tamangke kok ke omosi kaitor tamani borok no hamari ro borok Christian ya kaitor ni songjak borok kaitor omo haibu sabu ang borok ni bukhano krak khlainai tamang male omo haike si borok kaitor borok no phunuk manai Israel rok ni bisingtui
je Israel rokno naikol nai kaitor bo kaitor no kong na yaprong ke satoka kok na prong ke borok hamari rok ge borning glogo kaitor tong ge asik noungsiteng bujibai kana ge pari suri pailesin bugra kaitor no hambai ro nungchungno hamjak ma bai nini songnari sajlangor horka tebusung Israel rokno naini kha nugo nono kari tei kubui kaitor kri nung no kaitor nung no snamnai tomo mole borok no nung bahike tisaka borok no nung bahike tektor ka borok no bahike nung sason khlaikya abo nini kok ni mote tau go nini kok ni mote no borok krak ngi dongo borok buni side dopa kotor ku krak ku ngi dongo ni sung nugo ene kaitor no hambai nini mung lobsak teng nini mung sung sasang suri ma hambai bugra jisun suri san ke jodona hambai